Bang, masuk aja, ini hujan. Eh, hujan lah aia. Ada kopi tadi? Ah, pakai sampai. Sorry, sorry. John! Kau, John! Kamari, kamari. Eh, men. Apo carito? Ai. Oh, koto-koto nak salam dengan urang lah, ai. Apo kaba? Eh, ya? Hah? Apo kisah pakai baju koyak-koyak? Itu tukang sapu kau? Tak dapat lagi macam mana lah. Macam ni awak ni kan. Kalau tak bergerak nanti, macam mana pula tak dapat duit, ya kan? Dia tak ada kerja ke dah? Ada sini dia lagi kerja yang betul. Di tempat-tempat ni macam tu kan. Mana kerja kita ni? Antara Gading. Weh, sesuai nampak. Mantap ya. Tampak ke kawan sekolah malu. Ni apa pasal? Oh, semua kojo kantor bupati. Kau jadi tukang sapu lah sini. Macam mano lah kan? Tak dapat akal awaknyo. Awak nak makan juo kan. Tu apo-apo je bisa diusahakan, kita usahakan. Minum kau? Lah, lah, tadi di mano ambo lotak tadi? Aduh, lah, ambo lotak tadi. Ni dalam rangka apo sini ni? Tak ado, ambo bajalan sini. Nengok kato sini, sudah duduk bapatang kan? Sini. Iyolah. Nampak lah kau situ tadi kan, rupo tadi tukang sapu lah sini. Iyo, ni banyak betul sampahnyo. Banyak kok dak dibereskan, apo, nanti kotor kan. Sementaro urang nak bajualan kan. Ini awak bantu-bantu bersihkan. Berapo gaji kau sini? Ah, tergantung. Tergantung dibagi urang. Kadang urang kodai ni bagi. Eh, ingkak pakai apo kamari? Hah, pakai yang putih tu. Hah? Mobil putih tu? Yo. Elok. Bukan main elok, yo. Ha, iyo kau. Iyo. Kau kantor bupati ni, yo. Aduh, sangkan awak. Jan tu pegang situ tak? Kau pakai Honda tu kan? Ah. Yolah, kalau gitu. Ya, ya, ya. Bialah, ambo baliak dulu, yo. Yalah, yalah, yalah. Yo, Min, assalamualaikum. Salam, waalaikumsalam. Lah, Men. Ambo pergi dulu, yo. Dek. Apo, Bang? Dek. Yo, Bang. Engkau kenal dengan yang nyapu tadi? Oh, bapak tu. Hah? Dia yang pemilik tempat tu. Hah? Semuanya dia punya? Semua dia yang punya. Pokoknya, Bang, jangan cepat menilai orang.